So, oga, make you take us around this particular work. Okay. Make our viewers, make dem dey see am. So where we start from? Let's start from foundation. From foundation, abi? Yes. Okay, before then, make we show them the view of the work wey you do for here. Tower tank. Yes. Na you do here. Yes. So na space wey no too dey here, and we no fit go back more than this. Yes, we work according to space we have on here. Okay. Yes. Okay, oga. Make we start. Let's start from foundation. So this is 25 mm iron rod. Okay. Tiger TMT. So this one, we call this one base plate. Okay. Base plate is a 12 mm thickness. This one is bracing. Okay. So 12 mm thickness. Also, if you check this one, we call this one H beam. H beam. They are using it in warehouse. It's very, very strong. So this thing is 150 by 80. Okay. 150 by 80 by 10 mm thickness. Okay. So, oga, now wetin be the foundation depth of this particular? The total is 4 feet. So 3 feet go down. 1 foot, we cast 1 foot, come up. Come up. So that's 4 feet. Okay, so na 4 feet. Now carry this four Four leg. Four leg wey dey here so. Yes. Good morning, good afternoon, good evening, viewers of Lagos and Ogun State Talk Show. Me wey dey talk to you, my name still remain John Osas. We dey one location for Lagos State. We come monitor the work wey one of our viewer give our brother. We ask our brother him name and the particular work wey he dey into and the one wey we come monitor for this site. So, oga, make you tell our viewers your name. My name is Olutunde Shola. So I'm into welding work. I build the gate, railings, fence railings, hand railings, tower tank, and anything pertain welding. Okay. So fabricate welding. So that's what I'm into. So, oga, the person wey give you this work, you know am before? I don't know am before. I know this platform. Okay, na through platform na the person collect your number. Yes. So wetin you go help us tell this our viewer? I use this opportunity to thank the clients wey give me this job, and both of the one that have already been giving me. So I use this opportunity to thank everyone for the trust you have on me, because they have never seen me real. They always call me, we chat, discuss with me on WhatsApp, and they send money for me. I thank them for the trust they have on me. Okay. And I promise I will never disappoint them. Okay, so our viewers all over the world, we join our brother say thank you. So, oga, make you take us around this particular work. Okay. Make our viewers, make dem dey see am. So where we start from? Let's start from foundation. From foundation, abi? Yes. Okay, before then, make we show them the view of the work wey you do for here. Tower tank. Yes. Na you do here. Yes. So na space wey no too dey here, and we no fit go back more than this. Yes, we work according to space we have on here. Okay. Yes. Okay, oga. Make we start. Let's start from foundation. So this is 25 mm iron rod. Okay. Tiger TMT. So this one, we call this one base plate. Okay. Base plate is a 12 mm thickness. This one is bracing. Okay. So 12 mm thickness. Also, if you check this one, we call this one H beam. H beam. They are using it in warehouse. It's very, very strong. So this thing is 150 by 80. Okay. 150 by 80 by 10 mm thickness. Okay. So, oga, now wetin be the foundation depth of this particular? The total is 4 feet. So 3 feet go down. 1 foot, we cast 1 foot, come up. Come up. So that's 4 feet. Okay, so na 4 feet. Now carry this four Four leg. Four leg wey dey here so. Yes, yes. Okay. So make you dey show us other things dey go. So also we use angle iron for the brace. Okay. This is 40 by 40 by 4 mm thickness. Okay. So also we use this channel also. We call this one channel, A channel. Okay. 100 by 50. 100 by 50. By 50, yes. Okay. Yes. Also, if you check the hub, if you check this thing, we call it grate net. Grate net. Yes, that white things. Okay. Some people are using a plate, but me, I also use a grate net. Okay. So because this grate net is very, very okay, it won't spoil, it won't chop. So e go just dey there like this. It's heavy. Okay. It's strong to carry. So you say some people dey use plate, abi? Yes, but wetin be the advantage of this one over the plate? This one no dey rust. Plate dey rust. If plate don use like 2 years, like 5 years now, e go rust. Okay. When water dey begin dey fall on it, e go rust. But this one, e no dey rust. Wow. This great knife no dey rust. Okay. So if you check the up, e also dey up. So that up is gonna carry two tank. Okay. That's why 1,500. Okay, na im make that place wide like that. Yes, na im make it wide like that. Okay. So we work according to space. There's no space on here. So it's a two tank. So that's a 1,500. Two, that's 3,000 liters. Okay. The one wey follow am go carry 2,000. Another one wey follow am go carry 2,000. Okay. The first one go carry 2,000 also. Okay. So the total tank is five tank. Five tank with 9,000 liters. Yes. Because you say this one wey dey here go carry 2,000 liters. 2,000 liters. This one wey dey middle go carry 2,000 liters. The other The other one go carry 2,000 liters. As the last one go carry 1.5, 1.5 liters. That is 3,000 liters. Yes, yes. Altogether, 9,000 liters. Okay. Make we dey show our viewers make dem dey see the work. So, Oga, wetin be the work of this ladder? In case they wanted to do maintenance, maybe plumber wanted to work on the tank. Okay. So that's why we always put ladder on there. The reason why we no dey let that ladder reach ground is because of children. Make dem no go dey climb it. Okay. That's why we dey short it like this. Okay. Okay. You can come show them like this. Okay. Let us from here show them. Yes. So, Oga, wetin be the height of this particular work? It's 27 feet. 27 feet. Yes. And this one wey I dey see so, no be on top of roof e dey? No, no, e dey higher than roof. No, no be on top. No, the one wey go the other side. No, no be on top of roof. E pass roof. This one pass roof, abi? Yes, yes. Okay. Make our viewers dey see am. Make dem know the particular work wey you do for this place. So this HB na wetin be the thickness? It's 10 mm. So what about the angle bar? The angle bar is 4 mm. The channel nko? The channel also is 10 mm. 10 mm. So everything here na 10 mm. Yes, the grate net is 25 mm. Okay, na only the grate net na different, 25 mm. Yes. Okay. Okay, Oga, make you come here, make our viewers dey see your face. So you fit tell our viewers this particular work na how much finish am? First we agree on four tank. Okay, four tank before, Yes, yes, from the beginning. Yes, yes. From the beginning. After when we do it finish, Oga now say he wanted additional of one tank. Okay. So we now talk of that one. We now talk about that one. So the total of everything is 2.2. 2.2 million. Yes, yes. Okay. So Oga, that four tank initially, na you first build, abi? Yes, na you first build. So we hope that one we talk on 2 million. Okay, we hope say the one wey you come add join, you first calculate the load join am. Yes, no, from beginning, the client say is want a four tank. Yes, wetin I dey try talk, make no be say you don come put extra load join am now, the thing fit come fail. No, we calculate everything. It will carry. Okay, so e no go spoil. No, e no go spoil. E no go fail. No, no, e no go fail. Okay, okay. It will carry. It will carry more than that. You can carry more than that. Yes, yes. Okay. Say na 2.2 million na finish this particular tower tank wey e dey here to carry 9,000 liters. Yes. So Oga, make you tell our viewers, in case they wan give you work for other part of the country, the western region, Osun, Oyo, Ekiti, Ondo, Ogun State, you fit go there go work? Yes, we go there go work. So if our viewer wan reach you, how dem fit take reach you? My phone number is 081 61 92 98 36. Again? 081 61 92 98 36. Okay. And then also the time wey we do it is the time that dollar go up. Okay. So we have hope that things will still come down. Okay, that means dollar fit still reduce. Yes, yes. Okay. The moment the price we are buying materials reduce, so we reduce the price of the work of the work. We are doing it. Okay, okay, okay. So there's still room for negotiation in case any customer call. Yes, yes. Okay. Yes. So we thank una for the time wey una take dey watch our video and the motivation wey una dey give us. Make una no forget, if una give any of our person work, make una always call the number wey dey top of the screen for proper monitoring. God bless you all.